Nyang ka na teuka bak sesi meurunoe uroe nyoe. Lagée ka lôn peutroh liwat grup geutanyoe meurunoe, bak uroe nyoe tema geutanyoe nakeuh meukait ngon deklarasi umum teuntang hak-hak asasi manusia lam kaitan ngon Islam, pakiban pandangan Islam ateueh deklarasi nyan. Nyoe peunteng geutanyoe tapaham, karena kayém su-su nyang ureuëng teumanyong bahwa HAM nyan atau isu-isu HAM nyan ata kafé, ata Yahudi, ata peue-peue lom laén nyang ureuëng meuceukat, watée lôn teumanyong, nyan nyoe jeuet cit teumanyong lam grup nyoe. Jeuet neugrak jaroe. Ya. Wite. So, nyang na tom baca deklarasi human right nyoe cara habéh. Nyan baroesa ka lheueh lôn kirém meunan na meutuléh lom lam bahasa Aceh na meutuléh lom. Ya. Saya na baca sinoe. Nah, jadi Madinatul na baca. Ya. Ya. Jroh. Harapan lôn nyang keuh watée jih na bahan-bahan nyang teukirém di sinan, sigohlom tatamong, jeuet neubaca silapeh. Mungkin, tapi tan-tan geutanyoe na gambaran peue nyang akan tameurunoe bak uroe nyoe. Nah, mungkin sikrak dua baréh nyang na sinan jeuet tacok saboh manfaat keu geutanyoe. Sigohlom tameurunoe dan ka teuntée lé keudroe akan na su-su lam peukara nyan. Jadi deklarasi nyan keudroe jih ka lheueh Perang Dunia Kedua mandum keujadian nyan. Jadi bak 10 Desember 1948, nyan lagée kayém tiep thon jinoe ureuëng geupeuingat uroe HAM sidunia. Seubeutôi jih bak uroe nyan keuh lahé saboh deklarasi meukait ngon hak-hak asasi manusia. Jadi hak dasar-dasar sibagoe manusia. Di sinan peunyata hak umum, hak asasi, peunyata umum hak asasi manusia bansigom donya. Nyan deklarasi yang memang berlaku secara universal. Ya. Asoe nyang na di dalam nyan, seubeutôi jih meunyoe takalon perspektif Islam, nyan meusambong. Malah jeuet takheun asoe sinan ceureumen dari Islam. Mungkin hana 100%, 99 nyang na sinan jeuet tameurujuk di dalam ajaran agama geutanyoe. Ya. Jadi, pakiban miseue jih, mulai dari mukadimah, jeuet takalon nyan saboh-saboh bab di dalam mukadimah miseue jih, pakiban pengakuan hak-hak manusia nyoe saban, saban. Nyan jeuet takalon miseue jih lam geutanyoe lam udeb siuroe-uroe seubeutôi jih hana beda secara manusiawi. Nah, secara manusiawi tapeugah, miseue jih, geutanyoe tajak seumayang. Tajak seumayang, sibarang mungkin droeneuh na neujak seumayang Jumat. Watée na seumayang Jumat, soe awai teuka nyan jeuet duek ikeue. Hana halangan. Nyan ka pakiban seubeutôi jih kesetaraan di dalam ajaran agama geutanyoe. Jadi, adat bak nyang teujadi jinoe siat di dalam bansa geutanyoe, bak brat that tapeumulia jamé meujanjian hak droe teuh gata. Nyoe peukara nyang payah tagisa keulai bak neuduek droe jih. Nyoe buet geutanyoe, buet peujuangan nyoe keu nyoe nyang teungoh-teungoh tapeubuet. Dari mukadimah mantong, peue dipeugah bak mukadimah phon bahwa sajih pengakuan ateueh martabat alami manusia dan hak-hak yang sama rata dan mutlak dan han keumah jipeumeukleh nibak bandum umat manusia nakeuh ateueh dasar kemerdekaan, keadilan, kedamaian dalam dunia. Jadi memang kacamata dunia jinoe siat lagée nyan, dalam dunia, di dalam Islam leubeh nibak nyan. Jadi kon sekadar seulamat dunia, tapi seulamat dunia dan akhirat. Nyang payah tapaham. Ka lheueh peugah bunoe, 99% jitangui, tapi na bacut nibak deklarasi nyan nyang meunurot ajaran geutanyoe leubeh lhok lom, leubeh jeulaih lom geuatô bahwa keadilan, kedamaian nyan kon sekadar dunia, tapi akhirat. Lheueh nyan, buet-buet nyang bahwasa jih buet hana peduli atau buet peuhina keu hak asasi manusia nyan ka meuakibat keu buet-buet zalim dan biadab nyang teupeh até manusia hingga umat manusia meuhajat keu saboh donya nyang disinan manusia jeuet menikmati keumeurdekaan bak geumarit, bak geumeuagama dan bibeuh nibak rasa teumakot dan rasa kureueng. Hai nyoe ka geupeunyata sibagoe cita-cita nyang paleng manyang nibak mandum umat manusia. Jadi pakriban takalon lam hai nyan saban cit lagée juga bunoe, geutanyoe, hak nyang tapeungui bék na buet-buet zalim. Meunyoe tanyoe lam ajaran dakwah-dakwah ka neupeutrang miseujih ngon amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi menyuruhkan keadaan keu kebaikan dan neupeujiôh dari buet-buet nyang salah, nyang hana beutôi. Jadi seujalan mandum ata nyang na di sinoe. Untuk jeuet takalon dari artikel-artikel nyan nyang leubeh detail. Nyoe dalam mukadimah mantong ka jeulaih pakiban seubeutôi jih neuduek deklarasi nyoe. Dan tujuan jih lagée haba bunoe, peue jeuet tamarit bibeuh. Geutanyoe na keuadilan, jih jeuet tapeuteubiet haba, na keubebasan lam tapeuteubiet peundapat. Nyan hana halangan lam Islam, lam koridor Islam malah sabe na musyawarah. Dan sabe-sabe lam neuduek adat reusam geutanyoe bansa Aceh meunan cit. Ya, pakon na institusi-institusi mubagoe nyan keuh teumpat geutanyoe tamusyawarah untuk tapeuteubiet asoe pikeran geutanyoe pakiban, tameuatô nanggroe pakiban. Nyoe hana laén nibak tujuan geutanyoe tapeudong saboh daulat negara Aceh. Bak geumeuagama, nyan peukara-peukara nyang ka jeulaih meuseujih. Bibeuh dari rasa teumakot atau rasa kureueng. Ya, tanyoe meuseujih teumakot. Tanyoe nyang teumakot lam ajaran geutanyoe jeulaih, soe nyang teumakot? Hanya sidroe Al-Khaliq, ureuëng nyang cipta geutanyoe, Allah Subhanahu Wa Taala, nyan teumpat teumakot. Nyan taseumah, hana taseumah ureuëng laén. Nyan peukara-peukara nyang ka jeulaih di sinoe. Meunan cit hana istilah bak geutanyoe, "Oh, kureueng. Oh, hana seb nyoe, hana seb jih." Nyan meunyoe lam geutanyoe ureuëng meuiman, sabe na. Takalon sabe nikmat nyan sibagoe cobaan, meunan cit bala jeuet takalon sibagoe cobaan. Geutanyoe manusia sabe diharap untuk ikhtiar dan doa, tameulindong bak Po teu Allah. Hana teumpat laén. Nyoe cita-cita nyang até jih nibak deklarasi nyoe. Jadi, lôn pike nyan saban ngon lam Islam bunoe tameujeuet bahwa geutanyoe sibagoe agama nyang rahmatan lil alamin. Jadi, beujeuet keu rahmat ban sigom donya. Jadi, kon keudroe teuh mantong, tapi keu mandum umat manusia. Ya. Jadi, ngon meunan, arti jih hak asasi, bahwasa jih hak asasi manusia peureulée, nyan bak alinea keulhée, peureulée tapeulindong deungon na peuraturan huköm supaya manusia nyan hana geupiléh pemberontakan sibagoe jalan keuseuneulheueh nyang teupaksa untuk peuglah droe geuh nibak keuzaliman dan penindasan. Nyoe pih hak geutanyoe, ya, haba bunoe, untuk tapeuglah droe. Peue-peue nyang ka jipeulaku ateueh bansa geutanyoe, nyan peukara nyang cukôp zalim. Nyan awet nyoe takalon mantong padum boh cintoe nyang ka teuhah dan le that peukara-peukara nyang hana teuhah. Bansa geutanyoe udeb lam yö jinoe. Pakon hana teujeuet marit hak? Kana yö geuh. Kon hana sayang, kon hana galak keu Aceh Merdeka, tapi kana yö hana jeuet marit. Nyoe peukara-peukara lagée nyoe keuh nyang peureulée jinoe tapeutrang bak rakan-rakan geutanyoe bahwa deklarasi nyang na nyoe pih mubacut pih hana mupok ngon ajaran geutanyoe Islam. hubungan meusahabat antara, bahasa jih na kheueh that peunteng bak tapeumaju hubungan meusahabat ngon neugara-neugara. Jadi nyoe pih ka lheueh talop watée phon-phon, pakiban lam peukara dan alasan pakiban tujuan Aceh Merdeka. Nyan peukara nyang ka lheueh tabahas padum lhée peuet goe leuhat nyang ka leupah, bahwa kon geutanyoe watée ka teudong Aceh nyoe tamusoh ngon ureuëng laén. Hana, adak jinoe kan pih geutanyoe teutap tameusahabat ngon bansa-bansa laén di dalam donya. Ya. Lheueh nyan, rakyat nibak Perserikatan Bangsa-Bangsa dalam piagam geuh ka meusigoe teuk geupeujeulaih keuyakinan gobnyan keu dasar-dasar hak asasi manusia ateueh martabat dan yum sidroe-droe ureuëng, dan ateueh hak-hak nyang saban nibak ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ka geumeuiktikeuet untuk peumaju taraf udeb, keumajuan sosial, dalam suasana keumeurdekaan nyang leubeh luwah. Nyoe ka jeulaih tujuan lagée nyang bunoe tameuceukat bahwa na kesetaraan nyang jeulaih. Watée taseumbahyang mantong, tanyoe dalam kesetaraan, hana kalon nyang ureuëng gasien, ureuëng gasien. Soe awai tamong lam meuseujid, secara jamaah, sah dong ikôt. Ya. Nyang teulat jeuet dong ikôt, hana halangan. Bah pih ureuëng nyan takheun sibagoe ureuëng nyang pucik atau tuha, seubeutôi jih lam ajaran geutanyoe peukara-peukara nyan ka jeulaih meuatô. Meunan cit takalon lagée haba hak ureuëng agam ngon ureuëng inong. Maséng-maséng teuntée na tanggong jaweueb lam hal nyoe. Hana neupeubeda, pakiban lam seujarah geutanyoe pih hana neupeubeda agam ngon inong. Sah bak peudong daulat neugara Aceh keu sibagoe peumimpin neugara, peumimpin angkatan prang, nyang mungken jitabeuet lam bab seujarah geutanyoe laén masa. Nyang jeulaih, nyoe hak-hak nyang dasar nyang payah tateupeue cit jeuet takait miseujih ngon geutanyoe lam ajaran Islam meunan cit ureuëng-ureuëng inong nyan na hak droe teuh dan na aturan-aturan nyang memang berlaku secara umum. Hana diskriminasi nyang lagée ureuëng laén atau gob atau bansa-bansa laén kampanye ateueh Islam misalnya. Lheueh nyan, di sinoe bahwasa jih neugara-neugara PBB nyan geumeujanji droe geuh untuk hormat nyoe, rasa hormat nyang universal keu hak asasi manusia dan hak kemerdekaan. Nyan ka jeulaih peukara nyan, hana peureulée tabeutrang. Bahwasa jih keuseupahaman, keusepakatan nibak hak-hak dan kemerdekaan nyan na kheueh that peunteng dan jeuet peulaksana ikrar di ateueh nyang keubiet-keubiet. Maka deungon nyoe barô tamong ngon peukara phon, peue peukara. Ya. Peukara nyang phon di dalam nyan na kheueh bandum ureuëng lahé deungon merdeka dan deungon martabat dan hak nyang saban. Ngon akai geuseumike, ngon até geumeurasa mandum geutanyoe lagée syedara. Nyoe jeulaih that peusan dari geutanyoe sibagoe umat Islam atau bansa Aceh bahwa na kesetaraan, na martabat nyang saban. Lagée bunoe watée gohlom tamong na cit meuceukat bacut sapeue, bahwa geutanyoe lahé saban. Lôn pike hana geutanyoe lahé ateueh rhueng donya nyoe na taba meuh. Hana meusiôn beuneung hana taba. Teulhon teutamong lam donya. Bandum agam inong saban. Ha, nyan jeulaih pih lam Quran pih lagée nyan cit neupeutrang pakiban geutanyoe dari saboh elemen nyang cukup ubit. Nyan jinoe karena perkembangan teknologi ureuëng ka jiteupeue, neuduek nyoe keudroe, di geutanyoe ureuëng Islam seubeutôi jih watée talop Quran, tapaham asoe Quran nyang beutôi, peue nyang dipeugah lawét nyoe secara ilmu pengetahuan na meutuléh. Teuma karena geutanyoe lagée haba bunoe, sekeda tabeuet mantong, seubatas tabeuet, tapaham, habéh. Hana talop leubeh lhok lom peue makna nyang na di dalam Quran nyan keudroe. Jadi, kesetaraan nyang neupeurunoe di dalam Islam cukup jeulaih. Lagée haba bunoe, watée lahé geutanyoe lagée nyan, watée tajak seumbahyang lam ibadat seulama udeb lagée nyan, meunan cit watée ka tamaté saban cit. Hana beda. Lagée geutanyoe, tikrak gaphan sagai, taba. Leubeh nibak nyan tan. Kubu habéh peukara. Nyang na tinggai peue meunurot agama lagèe haba bunoe, tanyoe kon taseutôt peukara dunia mantong, tapi akhirat. Akhirat peue? Amal jahiriah. Ya, mungkin bab laén tu jeuet dapet peukara jahiriah, amai nyang memang taba sampoe 'an lheueh maté, sampoe akhirat. Nyan peukara nyang cukup ka jeulaih. Jadi, deklarasi nyoe hanya sebagian dari peue nyang na seubeutôi jih di dalam agama geutanyoe, dalam Quran. Peukara nyang keudua, tiep ureuëng na hak dan meurdehka ateueh bandum hak nyang geuseubut di dalam peunyata nyoe, dari dalam deklarasi nyoe, deungon hana keucuali biek jih. Jadi, hana takalon jih peue bansa jih, peue di sinoe, agam, peue inong, peue agama, politik, pandangan, bansa, dumpeue. Tiep manusia. Jadi, punya istilah lam bahasa di sinan peue everyone. Jadi, tiep geutanyoe, tiep ureuëng. Ya, na kebebasan ngon hana peubeda. Nyoe tapeurasa pajan, watèe miseue rakan-rakan nyang ka na troh luwa nanggroe, mungkin nyan barô deuh peurasa pakiban hak meurdehka nyan na. Mungkin meunyoe dalam nanggroe mungkin that teubatas jinoe, lam hai nyan, bèk 'an tamarit peukara laén, meuhak droe jih tamarit lé. Lagèe nyan até jih dipeulaku ateueh bansa geutanyoe jinoe. Peukara nyang keulhèe miseue jih, tiep-tiep ureuëng na hak geuudép, na hak keu meurdehka dan na hak keu keuseulamatan droe. Nyan jikalon hak udép. Jadi, payah tagisa keulayi pakiban hak udép, jeulaih lam tanyoe na hak udép. Hana jeuet tapoh ureuëng barangkaho, hana jeuet tailanya ureuëng barangkaho. Nyoe mandum na lam rujukan-rujukan, meunyoe na ta Quran sabe na tanyan. Mandum. Ya. Di sinoe keulayi jeulaih keu geutanyoe hak udép. Tariwang keulayi bak bansa geutanyoe, pakiban hak udép bansa geutanyoe jinoe. Na jamin, na bibeuh, na seulamat. Nah, jadi nyoe arti jih hak-hak nyang teungoh tapeudong. Ya, teungoh tausaha beu bansa geutanyoe beutateumé ta lagèe nyan. Ya. Bibeuh takalon jinoe siat, sa meunyoe taba bendera mantong di Aceh meukarat. Mungkin meunyoe Teungku Hanif di Denmark hana peukara sapeue. Tapi insya Allah bacut-bacut miseue jih ngon keusadaran, simbol-simbol nyang na, nyang ka mulai deuh di nanggroe laén. Ya, ampôn. Lheueh nyan, nyang peukara keupadum, keupeuet. Jadi, di dalam deklarasi nyoe paleng han meunyoe ka neulop 3 hon, 30 boh peukara. Mungkin han keumah tabahas mandum, akan lôn batasi mungkin sampoe 'an 10 mantong untuk jeuet tadiskusi lam hai nyan. Atau mungkin rakan-rakan tu nyang tamah keulayi nyang laén. Peukara peuet miseue jih, hana meusidroe ureuëng pih jeuet tapeulamiet atau tapeuduek keu hamba sahaja. Ya. Nyoe dumpeue perbudakan dan peubloe lamiet geupeuhareuem lam beuntuk sibarang kapeue. Nyoe peukara ka jeulaih. Pakiban lam Islam. Islam, lagèe peue watèe masa nyan jahiliyah cukup le lamiet. Tapi ngon teuka Islam, mandum lamiet-lamiet nyan arti jih geupeumeurdehka. Jadi misi tanyoe jeulaih, rahmatan lil alamin lagèe haba bunoe. Hana tapeulamiet gob. Tapi peue nyang teujadi ateueh bansa geutanyoe di Aceh? Geutanyoe peulamiet, ladôm hana teupeue droe peulamiet. Nyoe arti jih tugaih geutanyoe bak tapeutrang bahwa hana hak ureuëng laén peulamiet geutanyoe dan geutanyoe bèk tatem jeuet keu lamiet gob. Nyan peukara nyang ka jeulaih arti jih peue nyang teungoh tapeubuet. Jadi misi geutanyoe hana meulawan ngon huköm Allah, hana meulawan ajaran Islam, hana meulawan donya pih hana meulawan ngon deklarasi nyoe. Jadi seujalan lam hai nyoe. Lheueh nyan, peukara lumboi limong, hana meusidroe ureuëng pih jeuet tailanya atau tasiksa deungon dalem atau tapeuhina dan tahuköm deungon hana peri keumanusiaan. Nyan pih peukara nyang cukup jeulaih. No one shall be subject. Jadi, meusidroe pih hanjeuet ia ilanya. Nyoe konsep lam Islam pih saban lagèe nyan. Meunyoe hana alasan-alasan nyang meudeuntèe, hana keumah tailanya gob. Meutajak prang gob pih hana jeuet meunyoe hana alasan nyang meudeuntèe. Jadi, peulom dipeulaku geutanyoe lagèe ka tateupeue nyan pengakuan ateueh pelanggaran hak asasi manusia, pelanggaran rayeuk takheun. Bèk rayeuk meubiet hana jeuet beutôi jih. Peulom nyang ka dipeulaku ateueh bansa geutanyoe. Nyan that-that meulanggeh ngon peue barangkapeue aturan nyang takalon. Ya, deklarasi nyang tameuceukeut nyoe salah, secara agama salah. Jadi, seunipat peue tameucok peue nyang jipeulaku lé teuntara FAI nyan, luar biasa nilainya. Ya, meunyoe takalon kisah-kisah minggu nyang ka lheueh na saboh sesi, lôn deungoe, ureueng di nanggroe nyang watèe masa thôn 90-an diilanya. Ya, pakiban diilanya, pakiban dicok, pakiban jipeulaku ateueh ureueng nyan, sampoe uroe nyoe ureueng nyan hana troh keuadilan. Nyoe keuh tugaih-tugaih geutanyoe buet, geutanyoe jinoe pakiban cara tabela bansa droe teuh bèk sampoe diilanya, ataupun nyang ka liwat nyan beukeumah tatuntut saboh keuadilan. Lheueh nyan, peukara lumboi nam. Tiep ureueng pat mantong gobnyan geuduek na hak bri pengakuan dikeue huköm. Ya. Jadi, nyoe meunan cit jadi hak nyang saban dikeue huköm. Ya. Nyan jeulaih meutuléh untuk bak peukara lumboi 17. All are equal. Jadi, bandum ureueng saban hak dikeue huköm dan saban hak untuk meurumpok keadilan, perlindungan hukum dengan hana kecuali dan hanjeuet na diskriminasi, bandum saban hak keu perlindungan nyoe. Ya, jadi na ureueng tanyong, pakiban ureueng-ureueng nyang peugöt salah sibarangkasoe meusti na keadilan. Nyang jeulaih lam ajaran geutanyoe lagèe nyan, di sinoe pih jeulaih. Jadi, poin-poin takalon di sinoe, dari artikel-artikel peukara-peukara nyang tameuceukeut saban. Lumboi lapan, tiep ureueng na hak keu pemulihan nyang efektif nibak Tribunal Kebangsaan. Jadi, ureueng-ureueng nyang miseue jih ka teuhuköm ateueh keujahatan miseue jih nyan dilindong. Jadi, ureueng-ureueng saban cit lagèe geutanyoe miseue jih, bèk an geutanyoe manusia, ada Allah Subhanahu Wa Taala pih sabe na ruweueng untuk taubat. Jadi, ureueng-ureueng nyang memang ka silap, geugisa keulayi lam peujuangan miseue jih, nyan na teuhah jalan. Jadi, hanjeuet geutanyoe tajak klaim ureueng nyan, "Oh, salah, hana jeuet keunoe, hana jeuet keudeh," nyan lôn pike payah tapeujiôh. Geutanyoe na hak nyang saban. Mungkin ureueng nyan teuka jinoe, mungkin na ureueng laén teuk singoh lusa, hana soe pakiban dan peue nyang akan keujadian. Nyoe peureulèe cit saboh perlindungan hak dasar ateueh ureueng nyan. Jadi, kon tajak cu, hana tapeuroh ureueng nyan beurangkaho lam saboh nyan, nyoe hak ureueng nyan cit untuk geupeupuléh nan droe geuh. Ya, jadi payah tapeuyum cit ureueng-ureueng nyang memang mungkin saboh masa silap geuh dan geugisa keulayi lam geunaréh peujuangan. Nyoe peukara nyang nyata dan langsung meupok ateueh jih geutanyoe nyang takonfrontasi jinoe ngon rakan-rakan syedara geutanyoe, bansa Aceh, rakyat Aceh, ureueng Aceh. Lheueh nyan, artikel lumboi 9, hana meusidroe ureueng pih jeuet jidrop, jitheun atau jiboh, apa nyan, jiboh nanggroe. Ya. Ngon nyang kiban nyoe geutuléh lé Doktor, jiboh nanggroe deungon ban jisuka atau kri-kri nyang hawa. Ya, jadi, lam bahasa Inggris sebenarnya leubeh paneuk lam peukara nyoe, hana meusidroe pih jeuet jitheun ngon hana aturan atau diboh nanggroe. Nyoe ka keujadian watée masa nyang ka u likot, peue nyang jipeulaku lé pihak Indonesia, malah watée masa Belanda meunan cit, pakiban peujuang-peujuang geutanyoe, bansa Aceh jidrop iboh troh keudeh u Maluku, u Ambon keudeh. Iboh keudeh u Jakarta. Nyan lagée Sultan Aceh miseue jih, pat kubu geuh Jakarta. Jadi, nyoe keujadian arti jih nyang jimeurunoe lé bansa-bansa di donya nyoe lheueh Perang Dunia Kedua. Nyoe deklarasi nyoe lagée haba bunoe juga thon 48. Seubeutôi jih neuduek, asoe dari nyoe kana lam Islam geutanyoe. 1450 thon likot ka teupeudong geutanyoe. Hana tapeulaku. Hana tareupah miseue jih. Watée saboh masa cerita kisah lam prang, ureuëng jak cok harta gob barangkaho karena meunang prang, hana jeuet. Na aturan, na cara. Ya. Jadi, bék an arti jih tindakan jak theun ureuëng seuwenang-wenang, malah ka geutanyoe lam kuasa hana jeuet jak peudong kiban hawa galak droe teuh. Nyoe penting that tapaham lam hai deklarasi human right nyoe. Meunan cit nyoe nyang keuseuneuh mungkin hana tabahas troh 30 boh, tiep-tiep ureuëng na hak peunoh dan sama rata keu pembicaraan nyang adé dan teuhah nibak saboh tribunal nyang bibeuh dan hana memihak. Nyoe keuh nyang disebut ngon nilai-nilai keadilan. Ya, jadi meunyoe sidroe-droe ureuëng takheun mantong nyang jitheun, jidrop, nyoe na hak. Ya, nyang ka tateupeue, jinoe mungkin lawét nyoe miseue lagée pihak Indonesia ka mulai dipaham mata nyoe. Tapi watée trok an thon 2000 nyan hana jideungoe sapeue. Hana jiteupeue sapeue peukara nyoe. Padahai deklarasi nyoe ka jiôh leubeh awai. Meunyoe takalon seucara agama Islam ka 1500 thon likot. Tapi ureuëng tanyoe gohlom muphom atau hana troh mungkin peusan nyoe. Neubeuet Quran kan hana, alhamdulillah mandum geutanyoe mungkin na sigoe sapo tan-tan jih tamat tabaca khatam Quran. Tapi asoe nyang na sinan leubeh le jinoe siat bak takalon bansa laén nyang ngui. Dan meu'ah cakap arti jih keu rakan-rakan di nanggroe, mungkin keu rakan-rakan nyang na di luwa jih neupeutrang pakiban nilai-nilai Islam na di luwa nanggroe. Nyoe boh cuntoh miseue, sayang hana Teungku Bukhari tinoe, dari di Norway miseue jih. Norway nyan meunyoe takalon bendera Skandinavia mandum saleb. Phé meunyoe takheun. Tapi awaknyan kiban dilindong warga negara droe, malah bansa geutanyoe dilindong. Lheueh woe u Aceh gadôh warga negara, ka tapeugah jitom jih keu warga negara, jeuet gisa keulayi, teurimong keulayi, ibi teumpat tinggai, dumpeue udeb. Nyoe keuh pakiban gob dipeuyum nyang meunyoe takalon dari poin 1 sampoe 10, man kiban awaknyan jipeudong ateueh jih nilai-nilai Islami ateueh hak-hak manusia nyang na. Jadi ngon saboh cuntoh lagée nyan, mudah-mudahan lam nyoe keudroe jeuet tadiskusi leubeh jiôh dan leubeh watée keu mandum syedara menjawab diskusi leubeh lhok lam peukara nyan. Perhatian ureuëng droeneuh mandum, lôn pulang sigoe sapo eunteuk, meunyoe na mungkin leubeh gét meunyoe na neugrak jaroe, di nyak meuatu pakiban tabi keuseumpatan keu mandum. Jadi hak mereka nyoe tabi lé lam grup nyoe lé mandum. Payah-payah muphom, saban muphom, dan jeuet tapeuguna jih keu tapraktek di luwa tu. Jroh, terima kasih. Jroh, terima kasih Brat Irhat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, tameusikat peukara hak asasi uroe nyoe. Lôn kira hak asasi geutanyoe, hak-hak geutanyoe dari phon-phon geutanyoe lahé, dumpeue geutanyoe na hak, hak peundidikan, hak tangui bajée, hak keurija, hak peugah haba, nyan na bak geutanyoe banmandum. Tapi kadang, meunyoe geutanyoe taduek di nanggroe-nanggroe nyang hana jiteupeue hak geutanyoe, maka hak nyan han akan jijok keu geutanyoe. Ya, jadi geutanyoe, nyoe lôn peugah contoh jih, miseue geutanyoe tajak keureuja umu 50 thon, nyan hak geutanyoe untuk tajak keureuja. Tapi na di nanggroe-nanggroe lagée di Indonesia nyan, peugah laju nyoe kajak keureuja meusti umu di miyueb 25 thon. Di ateueh umu 25 thon han itong lé geutanyoe jak keureuja. Hai miseue keureuja bak bank, keureuja bak kantô. Nyan padahai hak geutanyoe untuk takeureuja. Nyan miseue salah saboh contoh jih. Lheueh nyan lom hak geutanyoe untuk tapeugah haba. Dumpeue geutanyoe na hak asai hana meulangga deungon miseue tapeugah haba, taceumarot, tateumeunak. Nyan mungken hana jeuet tapeugah haba, tapi hana lé hak geutanyoe. Meuhana silap lôn lagée nyan geutuha kan. Nyan tipe. Jadi seubeutôi jih, geutanyoe untuk tapeugah peukara hak geutanyoe, saboh-saboh nanggroe hana jeuet ditham hak geutanyoe untuk hana tapiléh pemilu, nyan hak geutanyoe miseue. Nyan hak asas geutanyoe. Nyan. Tapi meunan cit watée tapeugah peukara-peukara hak nyan. Jadi watée na hak nyan, ureuëng-ureuëng nyang na di luwa nanggroe jinoe miseue lagée kaum Nabi Lut ya peugah. Nyan hak lôn ngon ureuëng agam. Lôn ureuëng inong jak meukawen deungon ureuëng inong. Nyan kheueh nyang diba peukara-peukara hak asasi manusia di luwa nanggroe di sinoe. Tapi geutanyoe watée tapeugah peukara-peukara hak nyan banmandum, lôn kira geutanyoe sibagoe ureuëng Islam tacok peukara-peukara nyang gét mantong. Jih hana roh dalam peukara-peukara LGBTQ lagée nyan. Ya, lôn rasa, ya, lôn rasa lagée nyan. Nyang keuh peulom tapeugah peukara-peukara hak asasi manusia. Geutanyoe na hak tamudeb, geutanyoe na hak tameurdeka, geutanyoe na hak taudeb lagée bansa-bansa laén ateueh rhueng donya nyoe. Ya, jadi lôn kira lagée nyan rakan-rakan banmandum. Terima kasih, Bro Irat. Singgung ngon peukara nyang hak bunoe. Nyang jeulaih peukara nyang peugah kaum Nabi Lut bunoe nyang gob jingui tanya. Jadi lam konteks nyoe na saboh deklarasi hak seujajar dingui untuk menurut geutanyoe nyan salah. Dan menurut padum-padum boh ateueh jih ajaran agama laén pih hana beutôi. Karena peue takalon dari buet Nabi Lut nyan, si hana beutôi keu geutanyoe, akan punah manusia. Ya, jadi hana mungkin agam-agam na aneuk, kiban cara na aneuk, hana jalan itu nan. Jadi peukara nyang peureuloh eksistensi kemanusiaan seubeutôi jih menurut deklarasi nyoe keudroe larang cit. Ya. Tapi karena ureuëng hana teutuoh meuhujah, meujan-jan nyang keu lagée haba bunoe, geutanyoe teupeurangkap ngon isu nyan. Ureuëng nanggroe watée tameuceukat peukara hak asasi manusia, seolah nyang keu hak LGBT nyan. Padahai le that peukara-peukara laén nyang geutanyoe seunipat Islam nyan jeulaih pakiban na tu. Ya. Dan peukara lam Quran pakiban seubeutôi jih hana beutôi, pakai geuboh azab ateueh ureuëng nyan, geubi apa, hukuman ateueh ureuëng nyan. Nyan peukara nyang ka jeulaih, jeuet tabeuet untuk laén masa, Teungku Badri. Ya. Demikian nyan hana seujalan ada ngon deklarasi nyoe pih, gob salah dingui. Geutanyoe na lini, na guidance keudroe teuh. Jeuet. Terima kasih. Jeuet, jeuet. Mandum na hak marit tinoe. Ya, lôn nak tambah bacut sagai lam peukara nyan. Kali meunan lôn dong ateueh ata nyan. Dalam declaration nyan dipeugah, apa nan, hak geutanyoe banmandum na hak, kan? Banmandum hak ateueh human right nyan. Tetapi hak geutanyoe hanjeuet meulanggar ateueh hak gob. Kan? Ya. Jadi, hak gob nyan lam peukara nyoe hak lôn, nakeuh hak untuk peudong agama droe lôn. Agama Islam. Dan dalam agama lôn, ata nyan han geubi. Jadi, awaknyan nyan pih hak nyan dimeuceukat cit dalam deklarasi nyan bahwa lôn na hak untuk peudong agama lôn, untuk peujak buet agama lôn. Ya. Jadi jih dipeujak hak jih ateueh deklarasi nyan, peue mantong jih dikheun hak jih. Tapi jih han jih langgai hak ureueng laén. Jadi lagèe mantong jih seunipat jih menurut lôn. Ya. Mantong. Kasa. Nyan jeulaih meunyoe meukait ngon agama, adak geutanyoe pih jeulaih meuatoe lam surah apa? Lakum dinukum waliyadin. Jadi, nyan peukara nyang ka jeulaih meunyoe meukait ngon akidah atau pih seunipat agama geutanyoe, bagi jih agama jih, bagi geutanyoe agama geutanyoe. Nyan peukara nyang cukup jeulaih cit geuatoe lam Quran. Ya, jadi meunyoe azas geutanyoe ateueh jih tapeudong negara Aceh, Al-Quran dan hadis, karena mandum, karena Quran nyan keuneuk peugah universal berlaku. Nyan na tanyan. Nyan. Jadi meunyoe na kisah, saboh kisah miseujih dari riwayat Tirmizi, meunyoe hana salah lôn. Watèe Rasulullah geugrak sidroe kazi u Yaman watèe nyan. Jadi Rasulullah neutanyong bak Muaz, hana salah lôn nan ureueng nyan. Kiban cara geucok huköm? Huköm phon nakeuh ngon Al-Quran. Geucok. Lheueh nyan meunyoe hana lam Al-Quran pakriban? Lam apa? Nyan cit lam tapeudong negara Aceh. Meunyoe nyan hana cit sinan pakriban? Ya, nyan peureulèe na keubijaksanaan. Adak geutanyoe pih na huköm-huköm ulama, ijma, dan laén-laén pertimbangan-pertimbangan. Malah geutanyoe sabe na azas nyang neukheun ngon dalil nakli, atau jih nyang meutuléh jeulaih, na ngon dalil akli, akai dan maka jih manusia nyoe beda, neubi neucipta lé Po teuh na pikeran, na akai. Lam Quran pih sabe neupeuingat peukara nyan, "Afala ta'qilun," arti jih sabe geutanyoe seumiké. Tiep-tiep saboh Quran nyang likot ngon narit nyan, pasti geutanyoe geuyue seumiké peue nyang beutôi, salah, atau peutimbangan-peutimbangan laén. Lôn pike nyan pih cukup jeulaih pakriban neuatoe lam ajaran geutanyoe. Cuma beukayém atau jih kayém tabeuet, tamita referensi, harapan lôn keu syedara-syedara mandum nyang na lam diskusi nyoe atau jih beuleubeh kayém neubaca, penting that lagèe haba bunoe untuk takaji keulai bahwa geutanyoe sép dumpeue. Nanggroe Aceh nyan sép dumpeue. Hana kureueng sapeue pih. Meupulang bak geutanyoe pakriban akan tapeuduek, tapeudong peukara nyan. Ya. Jroh. Mungkin sigoe sapoe jeuet. Ya, demikian nyan kesimpulan nyang ka neucok nyan, lagèe nyan keuh nyang tamaksud. Ya, jadi na lagèe haba bunoe sikureueng ploh sikureueng beutôi, tapi na bagian nyang memang geutanyoe payah tapeudong. Ha, nyan prinsip utama nyoe. Ya, jadi pat takalon ceulah oke jeuet tameuhujah ngon ureueng, na meunan cit lam Islam na aturan-aturan, karena Islam meuatoe udép maté tanyoe. Jadi meunyoe tajalankan Islam secara kafah, nyan peukara-peukara lagèe tameucakap bunoe na batasan. Ya, tapi kan hana rujukan lam Al-Quran na cit tanyoe mandum. Jroh, terima kasih Teungku Ahmad. Nah, double standard yang berlaku dalam tahap internasional. Ijik lôn peugah meunan. Yang fakta takalon uroe nyoe kan daripada hak-hak nyang meunyoe lagèe ketua peugah bunoe mesti na hak dalam peraturan universal nyan mesti ka tertulis. Hana sama lagèe nyang meutuléh. Contoh lôn peugah kan double standard. Jazirah Timur Tengah umum secara nyata takalon pembantaian paling le na keuh korban ureueng geutanyoe Muslim. Baik di Palestin, Suriah, Yaman, kan, awak Sudan, dan lain-lain lam negara-negara Afrika yang Islam. Yang bantai hak-hak demokrasi, contoh Amerika, Inggris, Perancis, ya, yang tergabung dalam NATO, kan. Bahkan lagée di Yaman, nyan na kheueh nyang poh nyan ureuëng Islam keunoe hai, walaupun kan pemahaman daripada akidah berbeda ngon Ahli Sunnah wal Jamaah kan. Tapi sedikit tidak jih alat senjata yang dipakai oleh Arab Saudi untuk poh ureuëng Islam na kheueh alat senjata daripada NATO. Jadi inan yang berlaku double standard yang hana mampu dijalankan. Nanggroe-nanggroe nyang klaim droe jih sebagai nanggroe nyang menjunjung tinggi hak asasi manusia dan berdemokrasi. Oleh nyang fakta lom nyang jinoe takalon kan, kejadian di Ukraine. Ukraine, di saat Ukraine, pembantaian perang yang tengah berlaku di Ukraine, berarti mandum negara NATO beudôh bersuara, bahkan di Asia pun meunan beudôh bersuara jok sanksi, menjatuhkan embargo dan macam-macam terhadap Rusia. Cuman negara tanyoe Islam hana dong bak garéh teungoh, hana memihak kepada kiri kanan. Sedang bahkan yang paling syabas meunyoe bagi lôn, lôn kalon nyang keu wali kota di Barcelona sekitar dua lhèe uroe nyang ka likot yang memutuskan hubungan persahabatan dengan Israel yang ka berjalan 25 thon leubeh. Nyan